Malawi Brief. Of course, mene munanira kuti mubwera ndikudwala kumagazira kanizado zakumanini magai chomwe ndingangomira ntomira kuti bokse lidi nazizi ndoka kwaina uso inasamba aina kagamira even ainaage amini tukumbukira aina Mustafaji magaizi ambiri omwe amanyamula ngati bokse namati kwawo ndikumira panopoti kuona kuti nthawi zonse ndikumbomba imwani plant yakuno bokse yakona so ineso ndikumbolanga nangasapa likwanga za planta kuti bokse ndizuke komanso chinthu kuti chizuke chinthu chimachokera kwa ine nyati kuti muchipanga bwanji abwana kuno ndimira bokse ngwizusa bwanji bokse fake nthawi zambiri kumapezeka zoti anthu omwe timakonda masero ndife omwe timayamba kuapanga discourage mafana kuti asakule pasukolo kapena so nthawi imwe ngonya yomwe imayaka muta ndikuti aina amaiki chitenje anthu ambiri anabweramo taenda ina eferemu even aina stone amene mamadi anabweramo nayi ndi anthu ambiri mbiri amabweramo suti anthu aja anafa anthu aja alimo koma wanga approach wafotokozera tifake issue yofunika kuti mwafotokozere anthu kuti fair sport yakuluakulu yawo titani we need to organize a meeting maitanisa anthu amene achomwa maziwika ati even Gerald Ripiwe and David Mayor ndiaboksilidwa amene aja Ripiwe was also a promoter one say ndiaboksilidwa wampira ndini koma ina usewa ndiaboxing ndiye tenti izuse boxing but ineyo I'm there to support in anything. Mukadifuna zamunira kuti zameyazi trophy championship yamba we can make it. Tigamba nawo kuzono tipanga bwanji. Of course zikozokaso zokwega kuti college of medicine izokubanga ubale unawaje ndineyo so jaba sasa na initiatives zathu yonke nawo yawo kuti anthu ambiri akamaitenga boxing kaba cholinga changa vision yanga ndikwapa sati nyamata kuchita anyamata ambiri akukhala mosaoneka kuti kuti zochita zikusowa so sinangotenga wina aliyesakhala wampira sizingatekeya kufunanso maboxers taina ati anthu amamona agi pakati apa nabwera maboxers ambiri agi ajapita ndo boxing yapera so we need kuti anthu abweremo chinaso mweneka mwike chikhalidwe ku boxing pake ene sport yopanga discipline sizimayenda taluzasikana ambiri amabwera boxing ambiri because of chikhalidwe chomwe chichutani ani chikhalidwe chili ku boxing atsikana ambiri aluza boxing amabwera ana ambiri support timaziwa kuti sikana ndi nyamata olakuswera sport imodzi pamwe ndikapa kalebe gapo awa mwina anali mbako tifake ndi situation yomwe alimo so once tungatenge mtedza ndikoswe ndikuziyandikitsa ndikumasiya ati papelali kaluzana nayi ndasikana ambiri omwe ndimaona ambiri 2-3 days umva mwana kuti wapita basi chakuti nakita chiti so tenti ndikuyena afeta kala ndasikana pasaka zambiri unatuleta kuti yes pamweni pezi chinthu chatikukhala chomwe chimakhalira achani there is a secret chomwe chimapangisa ndasikana achali yazikhala mumpira then chimodzi ziliso boxing mwese china chache
chomwe chingawathandizira asikana mukaonesesa lokuti mufufuze vanhu vomupeza kuti asikana atu you are talking about anyasmaka andani they are the ones panopa kumenya konya zina zaizo kuti anyamata acho sakumenya so panopo mwaona kwapiri anokindi ajawa pawo ndoti mafana ina apaso taija kunani kuti banja la masamba banja ya kayuni makwerapo boxing ya families so we need to bring that back koma tendikirane manje ineyo I'm here to support pakakayina ngati tendibanga komanso you can make a plan izusa boxing panokuti ndizingwanga youth center tibibanga youth center Blanta Youth Center we are fighting also Lugambia and their chair because Mera Nigeria Blanta Youth Center need no clear one day. Chimenja yeni gati believe Blanta Youth Center. Asamati sports arena data. We are killing the spirit. Kumbe we lesa ni doka sports arena. Ana mapicture hao agona ngajidwe gatoka. Aujosa zina la Blanta Youth Center. That thing is Blanta Youth Center. We na yesa mazozo kupita Blanta Youth Center. Now we are changing the face of the thing. Zone for the SSO to Nambiana Sports Council here. If you want, Mumange Jan. Amange Chao, that you go to Blanta Jan. That was Blanta Youth Center. Needs to remain Blanta Youth Center. You can be a chairman of body, the Sports Council. There was also issue in the change to be able to car Musina in a Jolinga. You've said that to some boxers and they are Blanchido. Commerce of boxing, there's no motivation. You know when they say don't motivate. But I know they want to motivate with Zakulindi. I have to motivation. Now I want to Motenga Maudindo. Big man. Mukai because I know. Kutakwira azaba ngaja kulia yasi iniyo waona maboxers zimena kuvutikira kubatenga maboxers zambi yomwe amenya boxing waona vanena mtu ya usiku yenda kuno ena jani there's no motivation. Can you try kubwesa motivation ina ati boxing maboxers ena jomwe kumenya kiyeni tiasagire tuzochita tichito tamanja kazibunza kandi chani zina kuti akatoka boxing izavu. For the boxing, you must say a new people. Boxing sometimes will never come in the country. I was a longer in that. So my boxer also went to car now. Some with the Fagamaka Marus. They would have declared they would did it. Must when I was the my brother, my business, my cachaso, my child, come need to motivate them. Wait, sir. She was not able to see as it was Manga go. She will not be in. Our president, one was in his Jane boxing is okay. In the when I love the sport. It's not hard. Jesus said, Jesus says so what to Bango. Ufuna boxing apanga career ndiani. Wina aliyesa masanga career yoni. Boxing inaja kama mabilionea. Inaje ndolemera. So inyo musawango sela boxing ngati part time. Muzilenga lichichi kuzantandiza pamoyo wanga. Komanso sister ndawuzali kumenya boxing. Mubange drop out to school kapena njani. So kazo ichisamanya zangwa nchizu ino muli mchichewa. Musadengero dakujaja sana kunzile. Dodi feso hosa kunzila. Hosa kunzila ndo mama boxing igati. Iwonso alibe jani film. Opunzila mata kila chito. Also, Akish was a boxer. I'm an accountant. You don't know mine. I'm a boxing. Get the last guy and trainer. What I'm going to boxing. So you need to wake up. Soon as I want in my door. Boxing, see, will go much ready. So many as I want to sit with my baby. Carry my baby. Thank you, baby. Bange organized boxing in a brother.
Kandi ulombezipati kandi kuti anthu aonere azoti masewera awani awo kuti ndi aboksa taonera kuti kuli longwe kumpulanta kunatusatani amibokse ni mapepa imanyamuka chilomoni yonse kunyamuka manje yonse taona yakina Israeli sakupita pale nao dato abo mambo kuti mulidwa ata Israeli nione ngonyene aje bana salenda kati paliti ana salenda Israeli ndeti ni guys tilimbikire tizikubangani support ame abantu amakunda sport le sport kuti kwere ndoneka ntende bombani ndi vanhu vetu kubangani support natokoza kwakwera kwanu bote swati kuno mnatona kuti mchatengo wapatali ndimbo ife tukubangani support mukina ilaje mikumbo latu akati mfumu ndi yauna aliyesi sio ambali modzi ya ena kuzozitenda ngati zopanda pindu koma zizo ndizofunikira anditiyesesa nditu pakakina leti tipeze tione kuti vanga kwanje Wesa jezi na hizo kama kadi jezi. That's for it. Zabala mina tiyeni. So ngadima manga soje ngadizi zimagulisa part of fundraising. Yeah, so and kama kula chani so we're doing our best komano chikili ya kwa mwezese mguliza bwino. Yes. Zizibeba. Yes, Aita ya bilete. Tipo bem kuraja mulise nanu kasa kala maboxa. Timile